Dikisahkan banyak kejadian yang aneh di proyek pertambangan. Ada sebuah batu yang susah diangkat dan tanjakan yang curam, sehingga kejadian itu semakin mengerikan.
istirahat dulu, makan dulu, sholat dulu sambil berdoa biar berhasil ya Jon. Istirahat Jon, istirahat. Wah, mungkin ini kamu kencing nggak cebok nih, susah Batu diangkatnya ini. Cebok dulu Jon, istirahat, sholat ya.